Ziang thei lo seh maw ka si lai caan hi. Dawtnak kutcak thawn lam in hruaitu ka Pa. Ka hrangah hin na va sunglawi hlei e. Hlawn thil ṭha khal le ta ṭhim rual a si lo. In duhdawtnak ka hrangah zungzal rethei a tuar maw? Ka hrang thlan hri put tiangin hna a ṭuan. Amai hrang man ruat lo in maw? Leilung tlun ih ummi u le nau, nu le pa pawl, nan zapi in Chin ECCD sin nan kutnem ka lo kai hai a si. Tuni episode 1 kan ṭheh hnunah episode 2 kan rak pehzom ding a si. Tuni episode 2 hrangih kan sawmmi panelist pawl thawn in theihthernak ka lo nei duh a si. A hmasa bik ah kan nung ṭum ih a tel lotu Pastor John Thang thawn in theihternak ka lo nei ding a si. Anih hi Every Nation ih hohatu bik a si ih, leilung tlun ih mi pawl tampi hi kan Kawlram ah ra in hnaṭuantu pawl, pawlkomnak ih hohatu bik a si. Cun amah hi Family First Myanmar ih chairman tla a si ih, tuni ah amah hnen ihsin tla thu tampi in hlawm ding a si. Cun a pahnihnak ah cun Siamah Rosangpui kan nung ṭum ah tla nauhak pawl thawn siseh, kan Kawlrampi dinhmun in siseh, himi thinlung lam harhdamlonak thawn in pehzom in kau zet in hnaṭuantu a si ih, tuni khalah caan in pek thei sal ih Siamah tampi ka lungawi. Cun a pathumnak ah Pastor Jubilee Thanga thawn in theihternak ka lo nei sal ding ih, anih hi High Kid Myanmar ti ih kawhmi kan Laimi pawl nih cu tampi kan thei ding. Tahan, Kale Valley siseh, cun Laitlang ah siseh, tampi anmah ruangih Sunday School training pawl pek rerotu an si ih, cumi ih director a si ih, cun Nazarene Church ih pastor ṭuan rerotu tla a si. Siapa tuni ah khal caan in pek thei sal ih kan lungawi tuk. A palinak ah cun tulai ah a hnaṭuan tla tam zet tikcu caan peknak ding har zet sung ihsin caan in pek thei ringring ih idea ṭhaṭha khal siseh, cun a ruahnak lawng hman si lo, amai tikcu caan lawng hman si lo, himi pawl, himi Chin ECCD network ihsin zuknak ding hrangah hin ziang hmuahhmuah hi, a thluasuah in hmangtertu Pastor Thawng Tha Thang tuni ah in telpi sal thei hrangah ka lungawi tuk. Anih hi cu kan thei cia vekin Chinland Foundation le cun Chinland Football Club ih founder tla a si vekin cun himi Believer Church ih General Secretary tla ṭuan rerotu a si. Kan panelist pawl kan zoh a si ahcun Kawlrampi huap ih hnaṭuantu lawnglawng tla an si. Mah rori innsungsang in khal siseh, zohṭhim tlak tla an simi pawl an si. Cuhrangah tuni kan sawmmi Chin ECCD network ihsin in rak telpi caan in pektu panelist pawl hmuahhmuah parah lungawinak tampi kan nei ih kan zapi nih tla hlawk zetin kan ngai ding tiah ka lo zum a si. Kan lungawi hmasa. Asile, Siamah Rosangpui, tuṭum khalah nangmah thotho nih hi, himi tu episode 2 ah hin, ziangtin si nangmah dinhmun ihsin innsungsang ah himi nauhak kilkim kan ṭhansopinak dingah pai dinhmun hi nangmah dinhmun in na sim duhmi in simsak thei pei maw? Lungawi, tusun ah in a thlirtu episode 2 khalah, in a zohtu nan zate parah kan lungawi tiah sim ka duh. Tui kan panelist pawl hi kan kim zet, kanmah le umnak cio ah hi thil thawn pehtlai in, kanmah le tonmi sing ihsin sim ding ṭhaṭha a neitu panelist pawl Siamah in sawm ruang khalah tampi kan lungawi tiah lungawi thu sim ka duh. Bible lam in siseh, research in siseh, hinah Family First Myanmar ti rori in hna a ṭuan rerotu siapa khal siseh, kei counsellor dinhmun in siseh, kan um tikah ngaitu nan zate in nan hlawkpi ding timi hi zumnak ka nei. Ih kei counsellor dinhmun ihsin hitawk hmunah von sim ka duhmi cu, pa ih ṭuanvo absent kan timi hi, ziangha kan von sim duh ti ahcun episode 1 lai ah khalah Saya Titi Thang in a sim zo kha. Ih pa nei lo timi lawng kha si lo in kan sim duhmi cu si ko lo maw, Siapa? Si, si. Pa ih ṭuanvo innsungsang ah, ti aw, pa kha a nung ko, innsungsang ah pa ti ih kawh ding a um ko nain pa in a ṭuanvo kha absent. A absent. Ih pa ih ṭuanvo kan ti tikah fale kilkhawi le fale hrang ih tangka sumpai hawl lawng kha si lo in, si ko lo maw, Siapa? Si, a hmaan, a hmaan. Emotional support a hleice in ti aw, an thinlung lam harhdamnak ding hrangah pa ih dinhmun in ziangtluk in ha fale hrangah hin ṭuanvo kan neih. Khai ṭuanvo a ṭuan lo tikah kannih in kan sim duhmi cu absence of father figure ti ih kan sim duh sawnmi a si tiah kei ka ruat ih, cumi sawn a si timi kha in a thlirtu nan hnenah fiang dingin run lo sim sal ka duh. Mipi pawl kan hlawk hmasa ding siamah ti si. Kan zapi nih himi na simmi par ihsin hlawknak tampi kan nei ding ti ruahsannak tla ka nei si, ka lungawi tuk. Elaw. Cun in a suttu kan hmu ih pa nei lo nawnmi pawl hrangah riahsia tuk aw, pa le nu ṭhen awk pawl hrangah ti ih suhnak khal kan rak hmu ih cu pawl hrangah cun kannih in ziangha sim theih kan neih ti ahcun kan thin a nuam lo. Khai pa a nei nawn lomi innsungsang hrangah cun hnemdan kan lo thiam lo timi kha hmaisa bik ah sim ka duh. Cun counselor dinhmun ihsi in hitawk hmun ah hlawm ka lo duhmi cu ka hnen ih a rak rami client tam deuh ih thinlung lam an harhdam lonak a ruangpi hi voikhat an ratnak ahcun ka thei ve thei lo. Nain voihnih an run ra, voithum an run ra ih counselling process section voithum hrawng a von thlen zo a si ahcun an source a ruang kha ka von thei ngah zo. Cumi ih a ruang ih an sim tam deuh bikmi cu episode 1 khalah ka ra sim zo vekin nu le pa le hnen ihsi in duhdawtnak a ra cohlang lotu pawl le a hleice in pa ih fale hnenah a ṭuanvo a simi emotional support kan ti ih thinlung harhdamnak ding hrang ih pa in a ṭuanvo fale hnen ih a pek lotu fale tam deuh cun thinlung lamah harhdam lonak an nei. Ih ziangvekin ha an harhdam lo tiah suhnak um thei, cumi cu ka run sim ding. Ih thinlung lam harhdam lo kan ti tikah Laimi concept ih kan theihmi cu a aa, psychosis ti aw, anih cu a aa ti lawngin kan ruat. Khami kha cu a sang tuk. Khai dinhmun kha ka sim duh hrih lo tusun hi ah. Nain thinlung harhdam lo kan timi hi ziangvek ha si tiah cun kan fale hi thiamnak an nei, mifim, hmelṭha an si. Asinain an thinlung a harhdam lo ahcun ziang an cang ti ahcun mi hmaiah an um nawn lo ding. A si tuk rori a si. Mi dungah lawnglawng an um ding ih an fimnak, an thiamnak, an mawinak kha a hmandan an thiam nawn lo ding. Kha kha hmaisa bik ah kan hmuh theimi pakhat a si. Cun a pahnihnak ah ziang ha si ti len anmah le anmah ah zumawknak an nei nawn lo. Kei lamzin sual le palh ah an feh thei tiah episode 1 khalah ka lo sim zo vekin thinlung lam a harhdam lo kan ti tikah a aa, anih cu thinlung kim nawn lo timi kha cu a sang tuk zo, khami kha ruat hlah uh si. Kan fale hi kan society hrangah kan zohthlakmi an si. Kan fale hi kan ram ṭihsauhnak ding hrangah kan zohthlakmi an si. Khami an tuah theinak ding hrangah pa in dunglam ah ka fa na thiam, ka fa na tawk, ka fa ka lo ṭanpi ding a khaw, ka fa ziangha na ṭul timi support te kha kan fale kan pekmi kha pa in innsungsang ah fale hrangah a ṭuan dingmi Pathian ih pekmi ropi zet ih ṭuanvo a si ih khami pa in a tuah nawn lo hnuhnu cu kan fale kha kan society le rampi hrangah, miphun hrangah hmantlak an si nawn lo ding timi te kha keimah ka tonmi in siseh, ka hmuhmi sung ihsi in, an rak rami an issue pawl ihsi in huap in sim ka run duhmi si. Ka lungawi siamah, ka lungawi sia le tlan zaten. Siamah, na simmi cu a thupi tuk lawmmam ti. Ziangahtile himi hi paisa thawn lei ṭulmi khal a si lo. Cun innsang ah Pathian ih pekmi pa ih hnaṭuan le ṭuanvo rori tla a si hrangah ti. A si si ahcun, Sia Titi, tuni himi Siamah Sangpui ih simmi vekin Bible sung ih pa ih role ti, pa ih dinhmun ih family hrangah ziang tluk si a thupi dan zia le ṭuanvo in pekmi timi hi nangmah nih in simsak sal thei pei maw? Siseh, ka lungawi. Siamah Rosangpui a simmi kha ka thinlung in tawng zet. Ziangahtile pa nei ko nai si. pa nei lo vek ih ummi nauhak tampi an um ih cucu tuṭum ih himi panel discussion kan tuahnak ih a san khal a si tiah ka ruat. Cucun a bikin fale zohkhenhnak kha mother is a child taker timi ihsin transition van tuah in pa thawn ṭangtlang dingin khami kha tuṭum ih a tummi si tiin ka ruat vekin pakhatte illustration van lak ka duhmi cu Wilter nih a sim dahmi a si. Wilter cu zo si si ti sile cu thlapa ih rak kai dahmi pa kha si. A rak ṭum tikah, an rak ṭum tikah hero vekin an dong. Hero vek khan amah khan ret ih, "You are a hero," ti rori kha cahmai hmuahhmuah ih a suakmi si. Cutikah Wilter nih ziang si a sim dah ti sile cu, "No father, zo pa hman nih hero an hring dah lo," a ti. Okay? Zo pa hman nih hero an hring dah lo. Nain fa ka hring ti a thei awkmi pa nih cun, pa ṭawn ṭha te a ṭuanmi nih cun hero tampi an hring a ti. Ih a sim duhmi cu pa le nih in neih tein hero ah zohman an cang cih lo ih pa role ṭha te a kai thiammi pa tang ih minung pawl cu hero tampi an suak thei ti kha sim duhmi a si. Curuangah Bible na van ti vek khan te, Wilter nih a simmi cu ka pa cu in kawm a ti. Atu ih Siamah Rosangpui sim vek khan in kawm, in support. Rualpi vekin a Rualpi vekin in kawm. Cucun ka tlaknak ah in support ti kha a sim ṭheu. Curuangah kan hnung episode 1 ah ka sim zo kha pa timi ṭan awknak cu Pathian a si. Cumi Pathian nih before fall ah Adam le Evi cu every evening ah visit a tuah hai timi kan hmu. Curuangah atu ih first talk hrang ih van point out ka duhmi cu Deuteronomy 6, siarnak 6 ihsin 9nak tiangah ziang si kan hmu ti sile thil pali a sim. Na fa na zirhnak dingah khan inn sungah na um ah siseh, a leng na pawt ah siseh, na it ah siseh. Falam Bible ah cun lie down kha it ah ret lo ding, na cawl ti a ti men ding. Na it lai ah siseh, cucun hna na ṭuan ah siseh. Okay, khami pali kha kan van zoh ding. Inn sungah a ti tikah, inn sungah nu pa fa in kan um tlang ko nain, pa timi kha just commander vekin kan fale nih in ruat caan tampi um thei. Sia, innsungsang tam sawn cu khati vek. Sia to, sia Jubilee, nang field tampi fehmi na si, na thei ding. Pa kha, we have to fulfill our father ti vekin midang hmuahhmuah kha pa ih duhmi lawng ti hlawhtling saktu ding ih ruat awkmi chungkua tampi in um ding. Cu hngak cun si loin Bible nih in sim duhmi cu pa sawn kha sungkua hrang ih fulfill tu. Voi tampi cu ka ruat ṭheumi cu te, inn sungah nauhak kha thupi ah kan ret. Sia Jubilee nih cun thei ding ih nauhak hi ziangtluk si kan society le kan kohhran nih thupi ah ret timi kha amah nih field experience in sim thei ding ih. Ka hmu ṭheumi cu inn sungah kan lut ih pa nih remote control kan kai cih. Kan duhmi kan zoh cih. Kan fale nih an rak zoh laimi cartoon kha khi a sing a ṭha tuk lai a si khal le kan hmet thi mai. Right? Innsungsang tampi ah practical rori. Tahsunnak ah nang le kei nih kan zoh laimi movie kha kan fale nih ra sala, just off nai sala, channel dang ah feh sala, what will be our reaction maw? Ziang si kan sim dingmi si pei. Curuangah innsung si le a ṭha biknak cabuai ah kan to. Na pa ka rak lut kiang uh kan ti hna ih nauhak hmuahhmuah kha tang ah an to. Remote kan lak, AC kan lak, ziangkim under control ah kan ret ṭheh tikah kha kha a sual ka ti si loin, khuitawk ah si kan fale kha innsung kan um ah kan komnak, kan kom lopi comment lawng si kan pek. Kan komnak khuitawk si um. Na movie zohmi ṭha maw? Tuition na study ṭha maw? Cu lawng si loin Bible nih inn leng na suah khal le ti tikah, voi ziangzah si outing kan feh tlang pei kan fale thawn maw? Inn leng cu kan suak rero ko ding nain, a caan le 80% of our time kha inn leng a si ding nain, khatawk ah khan kan fale subject a tel ve maw, kan fale thuhla tel ve maw timi kha Bible nih inn sungah siseh, inn leng ah siseh. Cucun tawinak in lie down kan it tikah te, kan fale thawn kan it tlang maw? Kan it tlang maw ka ti tikah hmunkhat ah kan it tlang ding ti si loin caan kan nei maw? Bedtime story sim caan kan nei maw? Maw, Bible story sim caan kan nei maw? Kan hnaṭuannak te kan sim ve dah hnai maw? Anmah ih one day full challenge an neimi kha te an sim ve dah maw? Khami lie down timi kha dinner table khal si thei, bedroom khal si thei, khuitawk khal ah kan ngaisak ve hnai maw timi kha fa i absentee kha malte van highlight ka duh i, hnaṭuannak khuitawk zung kan feh khalle kan tlung tikah kan zung kha inn ah a thupi sawn. Kha kha si loin zung kan hna tla kha kan fale tla kan zung hna i connect awk thei ṭheh dingin feh thei kha a ṭul zat tiin ka thei. Ziangtin si research pakhat ah an hmu ti si le, na nupi le na innsungsang kha na problem, na challenge le na tong laimi na share lo hnai le cun an lo tuarpi thiam lo ding i, support an lo thiam lo ding a ti vekin an school i problem, innsungsang i nu i problem, kan zung i kanmah i challenge tla kha negative tuk si lomi cu relkhawm le thlacam tlang kha a thupi zat tiin ka ruat ruangah Deuteronomy i 6, siarnak 6 i 9 a ti vekin himi hmun li ah hin, four area hin fatherless si lo ding kha a thupi tuk ti te kha malte van sim ka duh, lungawi. A ṭha tuk lawlaw. A thupi tuk. Thupi tuk. Ka lo ṭhokhan lawlaw si khami cu. Si. Cu hrangah hin Bible sungah hmanah ti khatin in thupek rori, Pathian i thupek rori kha a si, command rori in a si ti kan hmu tikah ti kannih nih ziang ruangah a si innsungsang ah mipa hi, pa hi, pasal hi, kanmah hi ziang si, mitu na sim zo bangin ti, remote kaitu ti, ziang hmuahhmuah an ra kanmah i khimi sungah kan ret ṭheh ti, kanmah i kut sungah kan ret ṭheh. Kan fate hi mitu na sim vekin tlawng ah ziangtin si, tusun teh na tlawng kai teh a nuam maw, na rualpi thawn teh ziang vek nan si, nauhak hi anmah le mah bully mi tla um cu ti, tlawng i an remcang lo mi tla um cu maw, cuvek teh hi kanmah hi kan ngaisak maw, good listener kan si maw timi hi a thupi tuk dingah cumi cu hi na Bible sung ihsin na mention mi par ihsin kei khal in malte cu ka rak bet duh sal. Cumi te cu ka lungawi tuk le kan lungawi hnasa. Hi tluk i a thupi mi Bible nih tla command vekin a pek mi hi ti, innsang kip nih pa pawl nih ṭawn kan nei tiah hi na ruat ko lo maw ti si a? Si tuk. Cu tuk. Curuangah hin family first i a simi Pastor John Thang hnenah himi thawn pehpar awk in ti, kan innsang ciar ah pa pawl hi nauhak pawl an suah pek ihsin mitu a simmi ti, kan lekpi maw, kan ziangtin si, kan support maw, ziangti vekin kan tuamhlawm timi hi tulai san i pa dinhmun hi nangmah nih nan hnaṭuannak in tampi ti na sim rero mi le himi ah aim in nan tuah rero mi a si tiah tla zumnak ka nei i ti, cumi thawn pehpar in in simsak thei pei maw? Ka lungawi. Lungawi, tuvek ihsin hi Chin ECCD program ah hin kei tla in rak tel ve i theihsun tete hinai sin simnak ding caan in pek ruangah siamah lungawinak tampi ka nei. Theimi tampi himi ah nan hnaṭuan rori a si hrangah zapi nih hi kan lo hngakhlap hnasa, ka lungawi zet. Kei tla ka lungawi. So hmaisa bik ah ka mita su ka ti aw, kei cu family first ka si vekin kha tlangval tla an ruat pang ding i maw, tlangval ka si lo nak thu kha hmaisa bik kan sim kha thupi ding ruangah, fapa pathum ka nei, ka fapa upa bik hi kum 23 a si. Cun a pahnihnak kha kum 20, a pathumnak kha kum 15 an si. Cumi si tikah mitu i sia ti a vun timi kha, ti Deuteronomy chapter 6 ti verse 9 sung i ummi kha an suah pek ihsin tu an upat hnu tiang, an tlangval tiang kha season phunphun in khi kan rak phiat tai kan ti pei cu maw? Mi thu kha malte ka lo ruah hai duh. Cun pakhat mitu i siamah Sangpui a simmi kha kei tla tampi ka rak ruat. Cumi sungah pakhat te ka ṭheh duhmi pakhat cu ziang si ti le, khami hmaisa vun sim sehla maw? Si, si. Cun a si in khami ka fale thu thawn malte ka vun sim sal ding i, hi cangantu ka kut ah cauk pakhat ka keng i, hi cangantu pa hi Family First founder i canganmi a si. Mirang ṭong in ka vun siar seh cu a title hi Be a Better Dad Today. Kawl ṭong in cu ယနေ့မှစ ပိုမိုကောင်းမွန်သော ဖခင်ဘဝ tin khi bata kan pian i maw? Hi cangantu pa a simmi pakhat cu ziang si ti le, pa timi hi ziang nih hman a sa ṭhu thei lo. Si tuk. Ram uktu tamada maw, lo le company pakhat i CEO ti pawl hi, kei company ah ka um lo le a cang lo ti hi a si thei lo. Ziang ti le, khami pa a thi lo le, ani um nawn lo si le kha minung pakhat CEO a ra sal ding. Tamra pa a thi le tla, tamra dang a ra thei sal ti. Sinan pa timi cu zo nih hman a sa ṭhu thei lo. Ai rol thei lo, lawlaw ti. Cule kha ka man lo tuk e, tu ni cu pa ka ṭuan thei lo. Ti maw? Khi mi 20 kan ko thei lo ti. Ka fate pawl hrangah ka nupi hrangah pa rak ṭuan aw ti khi ngah thei lo. Ngah lo law law. Ngah lo law law ti. Thikthu siatmi hrang tla cu ngah lo law law ding tiah. Nu thawn va ṭhi khai ṭheh thlang ding tiah. Si lo ri, curuangah pa timi hi ziang ni hman khi a sa kan thu thei lo. Ti Pathian ih pekmi dinhmun, Pathian ih pekmi ṭuanvo si ruangah kha, tu mitu ih Sayama Sangpui ih simmi tla kha thupi zet. Pa ih ṭuanvo hi tluk thupi ti maw? Curuangah kan thei tla si men thei, kan thei rih lo tla si men thei. Sinan tu himi thawk ihsin kha, khami te hmaisabik ka vun sim duh. Cun a pahnihnak ah mitu ih Sia Titi a simmi kha a thupi zet. Khami kha Bible ca nih in simmi kha dan pakhat ihsin ret ding kan si. Asinain tu innsang tam sawn cu kan dan kan zoh tikah kha, khavek kan nei nawn lo. Thupek rori si ko lo maw ti si. Thupek kha kannih nih kan vun thlun ding ih kan thlunmi kha dan ah a rak cang ding. Khavek dan kha Laimi ah tla siseh, innsungsang ah tla siseh maw, khami dan nei ding kha kan rak si. Sinain kan innsungsang ih kan dan kan zoh tikah kha, khami a um lo. Ti, kan dan kan zoh tikah mitu Sia Titi ti vekin pa khi cu dictator. Ti, anih khi innsung a rak lut sila. Very, very, very VIP tiah. Si lo ri. A to cianak to khawm a si len, an tho vurvo ih ka pa ih tonak an ti, an pe ṭheu. Cu pa rak tlung sila cu pawpi innsung a rak lut vekin kan rak ṭih thluh ti. A hnitu pa tla an hni thei nawn lo. Pa um lo len, laphet to in rawl kan ei thei nain, pa um ahcun tihang kan ti, hnakphek kan ti, kan tuahsak ṭheh. Cutluk in pa cun thupi. Siama, cumi hnakin Siama Rosangpui a sum awk deuh ṭul ding tu he. Cumi. Lo, pa nan thupi zia ka sim mi si, ka lo support tuk hai mi si. Man lo, lo, man lo. A caan caan le hi cumi rori hi nu khal in khi kan fate hi thu kan sim tikah ti, na pa nih a lo thawi ding. Na pa rak tlung thlang ding. Cutin nan lekmi pawl kha khawi ṭheh uh, zoh nawn hlah uh ti vekin nu rori nih tla pa khi kan fate ṭhihnak kan hmangmi tla khi ti. Cumi tla khi kan hmang zet cu ti. Pakhat nih ziang an rak sim dah ti le maw? Saman na tumi rori a hmanmi cu. Muthla ka ṭih lo, ka pa ka ṭih a ti cu ni cu. Culo, a pa ṭih hnakin kha, muthla ṭih hnakin a pa kha rak ṭih sawn ti si. Curuangah pa kan ṭih ti hi, ṭihzah kha cu a ṭha nain ti. Sinan a ṭih rori ṭih khi cu khi a hman nawn lo. Curuangah an innsungsang ah ziangvek dan an nei. Ziangvek thuhlan khawi vekin khi fale pawl an fingkhawi ti kha tampi ruat thei maw? Curuangah kha tu mitu ka vun sim duhmi kha pa sinak hi caan pali in kan zoh thei timi kha ka vun sim duh. Caan ti tikah khi kala a pai caan kan ti pei cu ti, Kawl ṭong in cu. Milestone kan ti pei maw? Cumi, season. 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 The season of fatherhood kan ti pei cu ti. Cumi khi pa nih fa kan nei tikah, fate kan nei tikah, an nu pum sung um lai ihsin, an suah hnu kum 4 tiang kha, pa nih khi sal vekin fale pawl kha tuamhlawm ding an ti. A si khan kan ti pei cu ti. Lo le, Mirang in cu servant. Fale pawl ih servant kan si ṭul. Cu fale pawl zianghman an tuah thiam lo, an rilrawng le an ṭap. Te, an tihal le an ṭap. Cumi si tikah kannih khi hnen um vekin, servant vekin kha, cui fale pawl cu an suah pek ihsin an kum 4 tiangah kha servant vekin kan zoh ṭul. Cumi sin kum 4 an vun kim ihsin, kum 14 tiang. Khami kha cu ziang vekin kan zoh ding ti le, usangtu, kausang vek, lo le saya vekin kha zirh ṭul. Annih nih rawl an ei le, zun thawn an ei pei lo, kut thawn an ei. Khami na eimi a hman lo, hitin na ei ding ti sim ṭul tengteng. TV an zoh, an zohmi khi a ṭha lo kan thei. Cule cu mi na zoh lo ding, a dang na zoh ding ti kha dictator vekin, saya vekin kha, khami la kan khawng ṭul. Kan khawng zet ṭul, kum 4 sin kum 14 tiang kha kan khawng ding caan a si. Ti, khami. Sikan kan pe ding caan. Sikan kan pe ding, maw? Do and don't tla fiang ten in ti, na tuah theimi cu himi si, na tuah thei lomi cu himi si timi kha fiang ten ti. Si, cumi pakhat ah khami tuah lai kha, ziangah himi ka lo zohter lo, ziangah himi ka lo tuahter lo ti tla kha sim ṭul. Sim cih ding, sir tuk rori. Khami kha a thupi. Cun a pathumnak ah cu kum 15 ihsin kum 18, kum 20 hrawng tiang kha cu kha mentor. Lo le ziangtin ni piah vek maw? Coach phung in kha, kha vek feh ding si. Ziangtin le annih tla kha kum 15 ihsin kum 18, 20 tiang si le cu khi tlawng ah tla caan zir, caan siarmi tla tampi um. TV tla, tla tampi an rak zoh tikah kha. an knowledge kha tampi um thlang. Si, si. Cumi si tikah zianghman thei lo vekin kha kannih kan khawng thei nawn lo. A si tuk. Cu an nauhak lai vekin kha, khoi na remote in pek aw, keimah ka zoh caan si. Ngah nawn lo. Ti aw. Teacher vek tla caan vai. Ngah nawn lo. Ngah nawn lo. A kikawi thei nawn lo. Si. Cumi ah kha, khami caan ah kha cu football coach vekin maw, ni piah vekin kha, a leng ihsin himi na tuahmi a hmaan lo, khati ten sisehla a ding deuh ding, hiti te sisehla a ṭha deuh ding ti kha maw? Thurawnnak te thawn kha sim ding a si. Cun a palinak ah cu kum 20 par an si tikah cu upa an si thlang. Si. Thaizing tipchun ah innsang an nei thei thlang. Te, cun kanmah vekin ruahnak an nei, cun kanmah hnakin tla an cak sawn thlang. Si. Cumi si tikah cu kha annih kha rualpi vekin kom ding an si. Rualpi vekin a cian kan pek ding, rualpi vekin kan kom tikah kha annih kha kan thu in ngai ve ding. Cun kan fale pawl ih fala an nei maw? Zovek fala hi an neimi si pei. Mi hmel ṭha maw ṭha lo maw, an nuncan ziaza ṭha maw ṭha lo ti kha rualpi vekin biak ding kha maw? Thurawn te. Thurawn ding kha. Aw, a thupi. A typing kha. Si, si. Curuangah himi season pali hi pa pawl nih kan thei ṭul. Culole cu a hrekkhat kan pa pawl kha season 1 ah an um cu. Fale pawl kha kum 20 an si thlang, kum 30 an si san. Season 1 vekin kha fale pawl an khawng lai. A ngah thei nawn lo cumi a si. A si tuk. Curuangah khami pa pakhat sinak ah cu maw tu 21st century kan ti pei maw lo le tu san, tu san thar ah cu kha pa pakhat nih hi kanmah kan season hi ziangmi season ah ka um ti kha thei sehla. Cu kan fale pawl kha vekin kan khor tikah maw, fale khor dan sal vekin, cule tlawngsia vekin maw, cule a pathumnak ah cu mentor vekin, a palinak ah rualpi vekin kan kom sile cu tampi mitu kan timi, sia timi Deuteronomy 6, no? 9 sung um vekin kha ṭha tein a tawng ṭheh kan phuak thei ding ka hmu. Cumi hmaisabik ka sim duhmi sisehla ti. Neta le kan ruah sawn vivo le pei cu. Wow. Wow. A va mak ve ti. Breathless ka thei dah lo mi fiang tuk in sim. Si, fiang. Season te kha a ṭha tuk ko. Si, si. Tulai ih nu le pa tampi nih tla himi hi kan tonmi le kan hman rero mi, kan dinhmun hi tui a rak zohtu nan zate nih tla hi kei hi himi dinhmun ka rak si ual tiah kan hmu awk ding, thlalang hmai ding vek rori in kan hmu awk ding tiah ka zum ih in hlawm ṭha tuk ih cumi cu tuni ah hin pa dinhmun nih hi innsungsang ah ti, sim men sehla a hlanlai ah ka pa le pawl san ah cun Bahu Yoshin hi voikhat, kum khat ah voikhat hrawng maw si ra le Bahu Yoshin zoh fang kan si cu ti, khua a ramleng le a dang thu kan thei lo dan hi. Cun kanmah san ah a si sia cu veng khat ah maw, khua khat ah maw, TV pakhat um ih cumi hmun ah khi kan va feh ih kan va zoh ṭheu ti. Tu kan fale cu an kut sungah himi an kai thlang. Cutikah cu leilung tlunpi hi an kut sungah a um thlang tikah ti. Cutikah kan fale thu kan sim tikah hi nu le pa pawl in zianghman an thei lo timi dinhmun in kan fale hi thu kan sim ṭheu tiah ka hmu. Ih cumi si tikah cu tui Sia John Thang ih simmi nu le pa nih, pa nih hi fate hi rualpi vekin kom in thu sim ding ih ziangti vekin dinhmun in ti hi season pali in fiang zet in in simmi hi cu a mak tuk lawlaw ti kan zapi ni hrangah tla hi thuthar a si ding tiah ruahsannak ka nei a si. Sia John Thang tampi kan lungawi. Ka lungawi. Cumi ko ko in tu ah hin Sia Jubilee in himi kan family pawl, kan innsungsang pawl ih pa pawl hi hivek dinhmun in, pa dinhmun in kan ṭuan dingmi le kan fale pawl fingkhawi dingmi le kan fale pawl tikcu caan kan pek lomi hi kawhhran lam ihsin tla ti, ziangtin si mipa dinhmun kan nung episode 1 ah tla in sim zo vekin pa dinhmun lawng si lo ih saya dinhmun, mipa dinhmun in kanmah kan ram sung, kan local sungah biaknak lam in siseh, kawhhran lam in khal siseh, saya dinhmun in maw, culole kawhhranpi nih himi nauhak pawl hrang le innsang pawl hrangah hi ziangtivek tiangin khua an ruat ve, an bei ve timi te hi nangmah ih research tuahmi in siseh, nan tontehnak in khal siseh in sim bet thei pei maw? Aw, Siama ka lungawi. Himi tu Sia TT khal, Sia John tla, Siama Sangpi tla tampi an relmi kha a hmaan thluh ih, cun tu ih ka lo rel duhmi malte cu khimi a thupi zetmi kan hmuh dingmi cu innsungsang ih pa dinhmun kha leilung tlun ih kan nunnak ih hlawhtlinnak kan ti hmuahhmuahnak hin a thupi sawn ti hi pa in kan thei a ṭul ih. Cuvek bakin kohhran pawl tla khin mission kan ti, ziangziang zong kan ti ih, sihmansehla kan kohhran in nauhak le mino pawl hi ziangtin ha kan kilkawi. Kan nauhak hrangah kohhran hi nu le pa dinhmun ihsin hna kan ṭuan ngaingai maw ti khi kan zoh a ṭul ih, cumi kan zoh tikah cun Kawlram ah khin khami kha aa nechet tampi kan lo hmu si. Tahṭhimnak ah kohhran hrekkhat pawl cu a hlung ih tampi kan nei zet nain research kan tuah ihsin ziangha kan lo hmuhmi kan ti cu kohhran ih general income khimi ih sawm ih pakhat thawhlawm. Aw, thawhlawm kan ti ziangziang maw, yampung ih tampi kan nei ihsin nauhak fale pawl hrangah kan hmanmi khi kan vun ṭuat tikah cun 1% hman a si lo. Wow. Tahṭhimnak ah kawhhran in kan support lo tuk tinak kan support lo. Cucu kawhhran kha nu le pa, pa thin dinhmun ah kan ruat a ṭul. Ziang ruangah tile Bible ihsin kan zoh ahcun biakinn kan timi kha Bawi Jesuh in ziangtin a sim? Ka pa ih biak awknak ka pa inn a ti. Curuangah biakinn kan timi, kawhhran kan timi cu Pathian kan biakmi inn a si ruangah kan cangvai dan ding khi pa vek ih kan cangvai a ṭul. Cumi cu kawhhran tla in ṭaun ma tampi kan ci lo nasa tiin ka thei. Cun Bible cang khatte kha ka vun zoh duh ih, thukam hlun ih a netabik cauk kha Malakia, a tumpi 4, a fate 6 kan zoh ahcun hihi King James Bible kha fiang bik in ka thei. King James Bible ah ziang a sim tile, "I'll turn the heart of the father, then the heart of children to their father. If not, I will curse this land." Cucu innsungsang ah khal siseh, kawhhran ah khal siseh, ziangha thupi kan ti ahcun, pa pawl in fate hrangah thinlung ṭha tein an ruat lo ih service maw an pek lo ahcun kan innsungsang tla kha, kan innsungsang ih fate pawl tla in pate parah thinlung an pek thei lo. Si tuk lo lo. Cumi pa in kan fale pawl hrangah thinlung kan pek lo ih, cun kawhhran pawl tla in nauhak hrangah kan thinlung kan pek lo ahcun ziangha last kan nauhak le kan fale pawl hak pa hnen an ra lo ding. Kan mino pawl hi kawhhran ihsin an suak si mai. Cucu a ṭihnung um dan cu tulai Kawlram kawhhran hi research kan hmuh dan cu mino khi maw? Mino 100 ah 70 ihsin 80 hrawng khi kawhhran leng an um zo. Biakinn an ra nawn lo. Cu mega church kan ti kawhhran tumpi 10 kha research kan tuah ih, mino 1700 le ti an um. Biakinn zartinte rami pawl kha tongya hna seh, 320 lawng an si. Curuangah kan Lairam, kanmah Chin kawhhran ah mino 10 ah ruat awla pahnih lawng biakinn an thleng zo ti kha a si. Curuang kha kha ziang ruangah kawhhran tla in pa dinhmun vekin ṭaun kan lak maw, lak lo maw? Khami si ahcun Bible kan zoh ahcun cuti vek ih innsungsang pa in a thinlung kha a fate hrangah a pek awk lo ahcun, "I will curse," a ti. Pathian hremnak kha kan innsungsang ah a rak aw, khati vek kha. Cuvek bangin kawhhran tla kan fale pawl nauhak hrangah ṭhate kan zuat lo ih kan kilkawi lo ih ṭhate Pathian hna kan ṭuansak lo le kan kawhhran tla kha Pathian ih blessing kha kan ngah lo ding. Curuangah pa kan timi cu Pathian ihsin blessing donawknak a si vekin Pathian ih ansia kan ti pei maw? Camsiatnak. Aw, camsiatnak tla pa ihsin a rak thleng thei ti kha kan lo hmuh a si. Curuangah pa dinhmun kha a thupi zet ah ka ruat ti kha ka lo sim duh, ka lungawi. Pakhatte Sia Jubilee simmi ka thinlung in ṭhih zetmi pakhat cu atu nai Siama Rosangpui simmi nu a si vekin concern a nei tuk ruangah atu ah father role le father figure ziangtluk si thupi, pa nei lo nih ziangtluk in si harsatnak le beidongnak le sunghnak an cang timi kan rel cu maw episode 1 ah. Khattawk ah pa nei lomi pawl ih khan reisiat a va ummi ve timi comment kha Siama Rosangpui nih tunaite ah khan fill up a tuah zo ih Sia Jubilee nih church as a father timi van sim ah khan ka thinlung ih um tukmi cu Pathian nih pa nei lo pawl ih pa ka si timi kha, kohhran kha pa dinhmun ih um sele cu, a si tuk pa nei lo tampi kohhran sung ih ummi hrangah pa a kim thei ding timi te kha, a dik tuk. It's a healing place a si thei ding timi te kha ka thinlung ah malte na van simmi kha inspire in tuah tuk timi te kha maw? Malte van sim ka duh. Cumi pakhat ka van bet duhmi te cu, kei kohhran ka hmuh dan khi hi kohhran talk a si lo ih, kohhran ka hmuh dan khi fatherless pawl ih pa umnak ding. Moksum ah kan ti kei cu, nuhmei pawl ih inn si ding. Mi harsa pawl ih rinsannak si ding ih, Pathian nih a tumtahmi si vekin, Sia Jubilee ti vekin nauhak hrangah kohhran nih hin pa dinhmun a din le cun kan society in build up nasa ding ih, social issue 92% pa nei lo ih, issue a cangmi hmuahhmuah kha in fill up sak thei ding ti kha tunai na research parah khan ka lungawi tuk timi te kha maw, inspire ka ngah tuk ti kha van si. A dik cia. Ka lungawi sia ti. Leilung tlunah pa innsungsang ih pa dinhmun kha a thupi bik a si. A lenglam ah tahṭhimnak ah awmian position ṭhapi hna ṭha zet tla kan nei thei, title tla tumpipi kan nei thei. Sihmansehla khami kha kan sinak a si lo. Kan sinak rori cu kan innsungsang ih kan fale pawl hrangah kan sinak a si. Kan kohhran believer church khal check ṭul, every nation khal check ṭul tinak si cu te. Church of God. Kan Nazarene cu kan check rero. Kei tla keimah ka kawhhran ah check ṭul. Okay, okay, thank you, thank you. Kan lungawi tuk, Siapa. Hiti rori in nanmah ih hnaṭuannak sung ihsin nan hmun te, nan hmusuakmi hi kan zapi tuni ah in rak hlawmmi kan ralringnak tla le kan thinlung kan thlengnak le kan mission mind pawl tla tampi in thleng thei ding tiah ruahsannak kan nei. ECCD ihsin tampi kan lungawi. Kei tla ka lungawi, Siama. Sisehla, tuni kan relmi thu le hla pawl hi kan zapi nih hi kan hlawkpi cio ding tiah zumnak ka nei a si. A hleice in mah innsungsang ciar ah cun kawhhran ah siseh, kan kiang le kap le kanmah ih kawhhran lawng hman si lo, kan khua le kan senpi, kan Laimi zapi nih hi pa dinhmun hi Baibal sungah tla ziangtin si in sim. Cun himi research a simi nih tla kan Kawlrampi le kan Laimi dinhmun ah ziangtluk tiangin nauhak thawn pehparmi ah budget le siseh, ziangtivek tiangin khuakhannak in hna kan ṭuan timi tla siseh, cun a hleice in innsungsang ah pa dinhmun hi a thupi zia pawl hi session thawn in in sim. Siama nih hi tampi a tontehmi sung ihsin hitivekin mino pawl a biaknak ah siseh, counselling a tuahnak ah siseh, a source le a hrampi a zoh ahcun innsungsang ih puitlin lonak ihsin a rak thlengmi pawl hi tuni ah hin kan hmusuak ṭheh ih kan zapi nih tampi thu in ruatter ding tiah hi ruahsannak ka nei a si. Tuni kan panel pahnihnak cu hi hmuah in kan cawl ta hrih ding ih ka lungawi zet, nan zapi te parah. Lungawi. Lungawi tuk. Ziang thei lo seh maw ka si lai caan hi? Dawtnak kutcak thawn lam in hruaitu ka Pa.